Pertama-tama siapkan alat dan bahan, lalu hidupkan mesin desolderingnya. Yang pertama, mesh splice. Kupas kabel seperti ini, lalu mekarkan wire dan satukan wire pada wire satunya dan benar-benar lengket. Oke. Setelah itu kasih flux solder pada wire tersebut. Lalu masuk pada proses solder wire tersebut dengan rata. Seperti ini hasilnya. Yang kedua, warp splice. Timing wire terlebih dahulu seperti ini. Setelah itu, posisikan wire yang sudah ditiming berbentuk X seperti ini. Lalu lilitkan dengan arah yang berlawanan minimal 3 lilitan. Setelah itu, oleskan flux solder pada wire dan solder wire dengan rata. Dan seperti ini hasilnya. Yang ketiga, hook splice. Wire yang sudah ditiming lalu dibengkokkan seperti ini. Setelah itu, sambungkan wire seperti ini dan lilitkan wire dengan 4 lilitan. Setelah itu, kasih flux solder ke wire dan solder wire dengan rata seperti ini.
Dan inilah hasilnya. Yang keempat, lap splash. Timing wire seperti ini. Sebelum ditiming, ambil satu wire untuk melilitkan wire seperti ini. Setelah itu, oleskan flux solder dengan rata pada wire dan solder wire dengan rata. Dan hasilnya seperti ini.